Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di channel 2 channel yang memuat tentang informasi, inovasi, hiburan dan dunia laut ya. Mabre, kali ini kita akan melihat kapal sandar ya. Ini jarang-jarang saya vlog soalnya baru ada waktu dan baru ada kapal sandar juga. Ini kapal warnanya berubah cerah, akan melakukan sandar. Dari sini bisa lihat kekompakan tim yang bekerja di depan maupun yang ada di belakang. Ya. Kita dengarkan dulu mesinnya, sangat amazing. Ini GT-nya sekitaran 90-an ya guys ya. Oh enggak deh, 100-an lebih ke atas. Ya mantep ya guys ya. Sebelah juga menentang ya guys ya. Ya guys ya, kita akan lihat dari depannya langsung. Ada celah seperti ini, kalau mau pindah kapal sebelahnya bergeser seperti itu contohnya. Inilah kapal jaring Jakalang. Masih pagi sekali, masih pukul 7. Sudah ramai sekali di pelabuhan Benoa ini. Soalnya jam-jamnya kapal sandar ya, masuk pagi. Soalnya biasanya kalau masuk malam ada kurang karena minimnya penerangan di alur. Tapi meskipun begitu sudah disediakan bui-bui yang jadi penanda kanan kirinya seperti lampu merah dan hijau. Sangat kompak sekali. Ini beri aba-abanya. Sangat mantap ya guys ya. Benoa hari ini sangat ramai sekali karena banyak kapal yang sandar, termasuk kapal saya juga ini. Biasanya nggak seperti ini, biasanya nggak terlalu ramai, ini pagi ramai sekali. Baru. Masih jam rapat karena mungkin arusnya sangat kencang
tali belakang sudah lempar. Oke, sepertinya ini akan jadi daratan yang sangat sempurna. Oke, kapal sebentar lagi akan merapat. Jadi seperti ini cara melabuhkan kapal di dermaga. Jadi kapal yang lain adalah akan bergeser ke tengah ya, untuk memberi jalan kapal yang mau sandar. Tentunya dengan kokoh pengantin yang solid, soalnya benturan rawan sekali terjadi kalau seperti ini. Maka biasanya ada orang-orang tertentu yang memegang damrak. Nah, damrak contohnya seperti ini nih, besar, untuk menghalang benturan antar kapal ya. Jadi kerusakan bisa diminimalisir. Yang depan sudah mulai rapat. Itu di sebelahnya juga ada kapal keruk besar sekali ya, akan membersihkan alur agar lebih lebar lagi bisa untuk persimpangan. Nah itu seperti itu. Jadi masih manual, belum pakai mesin. Narik talinya masih pakai tenaga manusia ya. Tapi meskipun begitu cukup efektif karena dikontrol langsung oleh orang. Nah. Biasanya kalau pagi banyak juga pemancing. Sampan kecil fungsinya untuk mendorong, kalau bahasa orang kapalnya melawani ya, supaya membantu dalam proses penyandaran kapal. Dia akan mendorong bagian tertentu agar kapal segera sandar. Pokoknya knalpotnya ini. Oke kawan, segitu aja video saya hari ini. Semoga Anda terhibur dan menambah pengetahuan semuanya.